Ako bo thui tongphailaiha tini twi tukuloi lamani. Chwla kaham khe twi tukuloi laimani kono rokom rok khe kosto mosto khlaiwi biyang gori thui tongphailaiha. Omo hwnkhe phuaini vlogs do mwnakma bang battery flashlight rok rogwi se video ma khaisigwi. Khe tabuk mai chagwi tongo. Oh sorry, omo phuaini ya, diporni vlogs se. Hinkhe mui potsa bai se mai chai tongo, sajna, alu, tomato khe sungmani phuaini mui tamo phuaini no ang salsa jat khe chabo tei mui alka rok sungmaya selaimani bagwi. Khe tabuk hwnkhe ang mai chagwi tonglaha. Selema ba potsa bai se ang cha chai paigwi diporo kutung rok hwnkhe mai mui sungani kosto nangjago tei haini bagwi ang mui potsa rok mang chakukgo. Sele bo tongo ang potsa, potsa sungma hinkhe tei sungmaya ta bui hai alada alada rok khe sung chamaya hinkhe je tongmani bo bai no ang chai paibo. Hinkhe norok ang bai kwrwngwi tongdi. Mai bo si dipor, ai, dipor rok ni sai tongkha. Mai bo si bwtwi rok thung rok chai pai jang khe ta. Mai kwrang chai na tongkha. Hai, bohok bani dorong ni ta, dorong ta. Ang bo mui potsa bai sungya, tamo mui sele ta mui sungya ni siprai na se ang. Mui bon potsa sungja ni sele go. Ang bo no. Potsa de potsa bai sai tongma, cha mai jata. Ang mui le jai lo ma. Mai ble do dajakliya, mui mang dajak tongkha, ko bwtwi rok swkri khe thwima ba. Chagra no. Nirok hwnkhe honai ani video no nugwi cycle rok belai kwma pho bindas khe se video khai tongo hinwi pho hwnbai nai ta baksa buksu hwnkhe twma hwnkhe ang omo hwnkhe chwng ang diporo se vlog khaimani ba sarwi jora naisinai hinwi naisingwi tongkha ta gana gini borok rok no tilang baina hinwi hwnkhe ang kaisa reels phano khai tongsinai hinwi khaibani hinmani se hwnkhe khaimanliya ta ang. Kintu rok khe manwi belai kwma pho video se khai tongo rok hinwi phano hwnbai nai do. Omo khe ang ani bwkhano somjoknani bagwi se ang kisa mind rok fresh pha de wngna hinwi ang video khaijakmani se norok kuno no ano comment hamya rok ta khaibaidi. Kaham no khaibaidi hinkhe tei like share khaimani bo ta pokbaidi subscribe bo khaibaidi ano kuchuk karobaidi. Hinkhe ang tei sajaknai to kok kwrwi kha chini bagwi aswk kheno ang bwkha dukho nangjak wng tongo. Hinkhe norok nai tongdi ani vlog no paiyasak twma wng twma wngya ang norokno thumno o video o no sanai twma twma khe gotekha goteya thumno nuknai ta nirok. Hinkhe ani video no paiyasak jora nai tongdi bahai khe chini cycle kwma swbana bo hai rok ang thumno sanai do swbana to saya ang mwng kaimani to thangya aphano ang sondeho khakamani no sanai ta. Nirok ang bai kwrwng tongdi hinkhe thungno sinai. Samung khai chalaijakmani cycle bo kwmaui thangkha, swba bo nakha, daiti daiti phirok rok phaimani wnglang thung hinkhe jara ani video no nai tongnai rok borok share khaibai gradi. O cycle se chini le bohok ja bata o bo bai no itso soi chalaiwi tongjakmani ta bo si si kwrwi kha. Tini salsa jora naisinglaha, miya aphuru horo de kwmakha, aisuk digiro de kwmakha, bono to samanliya, hinkhe phainai na, phainai na, tilang akorong de thangbai gana gini rok de hinwi uansugwi tonglailaha ta, hinkhe naising tonglaha, bo tak porjonto phaiya, tabuk hor wngphilaha do, tak porjonto phailiya, hinkhe mo bui khoknai khok tilang khana, sikok no khogwi phala kwrwng pharwi khana, hinkhe jara ani video no nai tongnai rok kisa chini cycle no nugwi sigwi tongbailai hinkhe contact khaibai gradi. Ang tei kok rok sawani si mungsa si bwkha phailiya, hinkhe chini to bo bai si chwng juk juk chalai tongjago, jara bata tang chanai rok khe sinai cycle sogwi chanai rok khe, hinkhe bo kwrwi khe chwng tabuk samung bo tangmanliya wngnaiha, hinkhe chini bohok bo bodo wngnaiha bo. Haini bagwino please khe kisa Jara chini cycle o nugwi siwi tongnai rok je khoknai ba khokbai twlang khana, buino bo phalwi rwi khana, hinkhe si tongbaila hinkhe chwngno contact khai baidi, ang number rwi rwnai. Tabuk khe ang broiler, alu, tomato khe sabulwi tongo. Sapta o waisa no chalaijak ta, hinkhe chini cycle kwmamani bo o tini ni dino no kwmago. O chini cycle kwmamani hinkhe 3 tarik o, 3 tarik horo de kwmakha, aisuk de kwmakha, bono ta ang sai manliya ta. Aphano mo khe teini aibi ha ta ang vlog khaiyo. Hinkhe obo sapta teini ai khe no sapta ta samung bo bondo, hinkhe samung bondo wngwi no jolai se ta, hai khe bai se ma tangya se kamo. Ani background ni rok khwnai tongbai na kese kese, ani to main road gana bele gari khorang rok phano khwnamai, khwnai tongbai na nirok. Tabuk ang mui sabulwi tongo, sungra ni do kisa. Nai tongdi nirok. Tabuk hwnkhe ani mui mola ha, mobaila ha, hinkhe bwsai hinkhe a serwi tongo thapago, gas bo paitwi twi bile. Hinkhe oro bisingo tei bo samung rok ma khailailiya, hinkhe ba gas rok paitwi twi ba thapago serdi hima serolo ha ta bono. A twi phaimani se ani bwsai kosongo twi phai hinkhe ba broiler. Nairok phaidi ang a kosok rokno chamaya bile bohok duk dera gita koi kosokno ba chamaya ta. Hinkhe phirok rwdi hwnmani phirok ani bo muchukjaya. Thang paila hana hin hwnka ta kwrwi khanwi malaiya wngnai hwnkhe bono nwngni sersa de hin bono serwi tongwi khe ang tabuk mungwi kisa taste khai naigra nai he ang karegwi tongo ta ang mui rok jepha mui wnglang thung kothok simi ani bagwi ang. Je chini cycle no tilang thangnai bo daiti rok phaimani wngthung. Chwng to bo bai se masa jara bata samung tangnai rok khe sinai. Hinkhe chwng miya phuru horo kwmai thangmani, hor de wngkha na aisugo de wngkha bono to sai manliya chwng. Khoknai le khok tilang thang hinkhe bo hinkhe ang tini jora naising tongkha gana gini rok de tilang bai akorong roi rok phai phinai nai hinkha khai tongmani ta hinkhe tabuk at phailiya khwna hinkhe siu cycle bai se chwng samung ma tangnai bai se ta nogo cycle se kwrwi bo bai se chwng. Bono saino swba mwnwi sorok bo tilang thang bai kha, ang pal manliya. Buikhe cycle kaisa ni bagwi rok hinphano hwnbainai do, o cycle chwng buini bo paina laijakmani se. Tak 6-7 hajar rogwi paimani hinkhe ani chini yapha o khoksa phano kwrwi cycle paimani. Hinkhe tak to bata season rok bo paisala hinkhe sidi chasinai twma khaisinai pal manliya. Aswk khe ang tabuk dukho nangjak. Khe daiti nirok ani video no nai tong hinkhe share khaibaidi. Naijak bai maya kwchak le bui kwrwi kono rokom rok khe chai tongma rok no saina. Hala ha, hasta khusi wngbainai ha. Je muchungmano mai thang haba. Tei ta sasinai ba. Sarok se rwngliya. Tilangnai le tilang se thang paila hwnkhe. Tei phirok bo manliya. Haiya ta. Bui tilangnai tilang sikok se sikok kaham ma sido thopong khe nukaro se khaisi kwlango. Sikok borok akol kaham kuk sile sijak nukjak rok no tilang gwtai le. Nukaro khaisi thopono hwnkhe kwlang laha cycle hwnkhe tilang thang laha ta. Hwnkhe ang norokno oro nukaro bo. Ani bwkrani cycle kaham se tongo do. Bono khe tilangya, hwnkhe chini no hwnkhe bata samung khaimani no khe tilang thangla hwnkhe bo. O bata tangnai rok no ele nakhana. Samung khainai rok no contact rok khaigwi yakrok nalai khana ta jachai rok khaigwi bo hai ma kha kabui. Hwnkhe ang norokno jaga thaibo phunuknai chwng cycle beramani. Ang taklai mwtai thangnai. Tabuk sing tong ha, tak 13 tarik o hwnkhe si mwtai, 14 tarik o puja. Thangnai ta. Chini cycle nanai, boni bagwi bo ang mwtaino sainginai. Twmarok hin sanai to ang bono to sai manya kho. Kaham no tongdi, chini cycle bai no chagwi, nukhung khawi kaham kwrwng khe no tongdi. Chini sai teibo ai khaidi ta chini cycle bai. Chwng to cycle bai ai khai manya, nukhung hamya, kisik misik khe tonglaijamani siba. Nwng phano chini cycle bai unnoti khawi nukhung tisai tongsidi, bwhwi bwsano kaham khe charwi tongsidi. Aswkno ta, aswk sanai ta mwtaino. Tabuk ang nirokno chwng cycle beramani jaga thaibo phunugwi nai do. Nai tongdi nirok. Omo cycle hwnkhe ani bwkrani do, hwnkhe borok bo nukar o siroi tongo. Oro current nukar tola o se borokni cycle berajak, hwnkhe bono hwnkhe naiya do. Yang current rok light nukya de, oi oro se berajak ani bwkrani cycle ta, hwnkhe chini hwnkhe yang borokni tei baisa doglama nok bara kotor o se berai rwo. Bo se bono naiyawi si chini no se nabo hwnkhe omo si twtwi naiya de. Aswk khe ang jole hole oro se chini rojak. Hwnkhe yang bwskang nukar o berajakno naiyawi oro bahai khe naphai manlang.